Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasa teserye tayo ita alawas, anapauluan, awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nakitak akasarsarita na ka ni Carlo nga anak ti Balo. Wen, tatang. Oy, alis Itapay laeng. Ibagat, ajak kayat nga agdaton ken kaday di Carlo. Ni tatang mad. Anya ka diti saan nyo apangayatan ka ni Carlo. Nataar, kanasingpot jay tao. Mabsog na ka nga rod, ti kinataer na, kan kinasingpet na. Saan mat asadot ni Carlo, tatang? Basta, tungpalan ti kayat ko. Awan maganap mo iti day di klase ti tao. Awan tinasayat a masakbayam kunak manay. Saan ko atari gagayan ti bumakngang, tatang? Ti kayat ko, naragsakak to iti sidong ti mapilik akatakunay nahi iti biyag. Ulitek alis, di naksukiran. Ti pagsayaatam tikit kitaek. Jak kayat nga agrigat kanto iti biyag. Pudno ka di tinasaon ni tatang mo, nga agar-aram kan ka da Carlo. Kagurayo ka din ni Carlo, nanang. Agpada kayo ka di ka ni tatang. Ni, awan basol na tapno guraag. Adamot karbangan na nga agayat, anak ko. Kasta kumati ka panunutan ni tatang. Apay nga iso ti agpili iti para kanyak. Napintas ka ngamin. Ti kayat na ket makiasawa ka iti baknang. Nga uray saan ko nga ay ayatan? Saan anaragsak ti agasawa? No awan ayat iti nagbaetanda. Saan ka di, nanang? Dayta ti saan makita ni tatang mo. Di na ngamin kayat amarigrigat ti agbalin nga asawang. Jakmet kayat ti makiasawa. No saan ko nga ay ayatan ti lalaki, nanang? No kasta, ay ayatom ni Carlo. Nabiit na pa'y dito'y lugar tayo. Nagsublilaan ti inana dito'y, idinatay ti asawa na, nga ama ni Carlo. Agpayso ti kunada, abulag kano ni ayat, nanang. Bro, damang kong adda ka no sabsabungam dito'y. Pudno ka di? Wen bro, nagpintas abalasang. Ngam dandani tayon umintra iti barko, bro. Mapantayo iti sabali a pagilian. Daytang rod ket. Sapay masapul a single pa iti agdadamo ka nung agtrabaho iti barko. Kat dayta ti paglintagan ijayan ko. Iso ang masapul a single ka, saka tumapog iti barko. Masapul ang mapasungbat ko ni Alice. Sakbay nga umintra ang iti barko. Amangan no da makauna amang pasungbat kan ko ana. Numapasungbat mo, masapul a kasaritam nga orayin na nga agawid ka. Manipod sa bali a pagilian. Kapilitan na kasta, bro. Amo na ka di, kan tidadakkel na, adandani kan sumakay iti barko. Jack imbagbaga. No umay maninday di nga anak ni Norma, ibaga masaanin nga umay dito'y balay Narigat mat no bastusek ti umay sumarungkar kanyak, tatang. Paayam nga minin tapno saanin nga umay. Jak kayat day di tao. Anya ka diti saan nyo akayat kan kuana? Awan na pulos sa nikwada. Anya nga iti pangalaan na iti pangpakan na ken ka. Awan pa'y uray, basit la bangkag amulaan da kuma iti kamuti laeng. At damat dagiti umasenso, nga uray awan ti dagada, tatang. Oy, alis di naksukiran. Awan ti ipakan na ken kanay jay. Ulitak manan, paayamon intun umay manayn. Maya, baga mamut di anak mo. Tapaayan nanday di Carlo nga anak ti Balo. Apay ay adiktaram di anak mo. No anya ti kayat na, di ba'y amlaeng. Anya ko mati maghanap na iti day di tao. Ket no awan pa'y trabaho na. Dinamag mo ka ding awan trabaho na. Kanayon mo't amakita karumrumwar. Mga no agbalbalug laeng. Anya nga iti amok. Ay, agatap ka manan ako nak. Anya nga iti pagbiagda, no awan trabaho na. Amo pa'y ngay.
Ang mga nulumang langan da pa'y amangan. Ay nakanor, madi timang tagibasit iti pada a tao. Di nakontraen si Kamaya. Bagbagam kid ti anak mo. Tamadlaw ko ket kayat na dayjay nga awan ng trabaho a tao. Agdagdaton ka di day a Carlo Ken. Ha? Siguro. Kanayon mo't ngamin ijabalay. Oray siya kat nagdaton mat kanya. Anya? Ne, jak mo't nakita adim magas dito balayo. Banbantayam ka di a kanayon? Di mo siguro nakita ngam namin adong nga imay dito'y balay. Kasta ka di. Kaya't mo asawan. Nagdaton mo't kan ka. Kasta nga rod, kayat ko asong batan tapno dua kamin. Kursonadak si ka. Saan ka di ang nagtaal? Inton umay alawas ka dito ipapaniyoy jay Pierre. Lumugan ka ka din iti barko akasiman. Wala nang. Mapan kami iti sa bali a pagilyan. Sapay mabayak sa kan tumakaawid. Aganos tapay lang nanang. Sana bali. Dakkel ti sweldo iti kumpanya pagtrabahuan mi. Kanayon kanto apawitan iti kwartam. Saan a maagasan ti kwarta ti ilew, anak ko? Aganos ta nanang. Ang kanayon nakto nga umawag. Ag-video call ta kanayon. Ang kunadam at ano kano adda ti barko iti katengaan ti taaw, narigat kano ti signal. Apama na makasanglad kami. Awagan kayo adagos. Masapul ngamin nga agurno nga para iti masakbayan tayo, nanang. Sa bagay, isaganaam ti masakbayam anak ko. Sana balikan niyak tabakita kaon. Ure addan edad yun. Ubing kayo pa lang nanang. Ada ka maggaan dito tsindahan, ading Alice. Siyak ti imbaon ni nanang ang makitsenda. Manong Carlo. Mabali na mapantay ti restaurant. Pangasim. Ada ko man napatag ngay paghak. Saan ka di arumbang ani Ellen ti awisam amapan iti restaurant? Sino nga Ellen? Si katiket mo nga wisan. Ada nga min napatag ngay paghak. Pangasim. Napatag unay ti ibagak. Anya kumangay dayta nga ibagam. Kasla napatiglaunay Wen. Ngamin, mga numabayag aditag kita. Ha? Apay adita agkita akunan. Isungarod ang mapanta iti restaurant. Ibagak kan ka ti amin, no apay. At pagpakasakan ka. Tati nasamit awan mo ti balon ko amapan iti sabali a pagilyan. Mapan ka iti sabali apagilyan. Sumakayak ngaminan iti barko. May saak ngamin asiman. Siman? Saan nga taa? Siman luloko. Apay anak ko nam asiman luloko. Nasao ngamin kanyak ni Ellen. Nga ar-armam ka no. Kaya't nakan asong batan. Kasano asong batan na, katjak mat inararan. Adda babaya nakitak akaaro ba yun? No lumabasak, umanisin, ngam jak pa'y kinasasao. Diyay ka di blande ti buok nang adda tatu iti takyag na. Wen, ngam jak kaya't tikas jak klase ti babae nga datatuna. Awan to pa'y tato, isukit din. Kasta ka di. Ang saanan nga iso ti pagsaritaan ta. Ti idardarirag ko kun ka ti pagsaritaan ta. Limabas itay ni Alice. Ngam kaslaman na isang sangayan tiragsak na. Apay an na isang sangayan ako nam. Dayta nga ro ti kayat ko amamuan. Nakaisam, akaslada pakaragsakan na launay. Di mo ka di dinamag no apay? Damaga kumaangam akan kantangamin. Ngam, naparata ka magna. Diyay ngay kaslawan bibiyang na, no ada makakita ken kwa na anakaragragsa. Padasak man adamagan no agkita ka niya. Kaslaman di kunada ana inlang. Asino nga ta tinakainlavan na? Diyay siguro kanayon ang mapan iji balayda Anya? Ay, sige,
tanawan kan. Ningata, Carlo. Saan ang mabalinda ito eh? Para kanyak laong ni Carlo. Sa bali man tiragsak mo ita. Ada ka di rumbang amaamuan, Alice? Ni Manang Rona mat. Dakas ka di no naragsaka? In love ka di? Sikretok mata, Manang. Ang mayat tinaragsak. Tapno maliklikan ti stress. Interesado ni Ellen ang mga mo, no apay ang nakaragragsak ka. Tapay ka no? Idi na ibaga ka na isang sangayan tiragsak mo. Kaya't nakano amawa no apay. Adda siguro matkarbangak amang limad iti makagapo. No apay ang naragsaka. Imbag ta nagranata dito'y dalan si ka Norma. Ada ka di masapul mo kanya, kakakanor. Awan ka sa pulakin ka. Kaya't ko lang nga ibilin kin ka, abagbagaam di anak mo, asardengan nan ti anak ko. Sardengan. Diyan maawatan ti bagbagam. Ay nagkaapoy kalakit dinaya. Sika ti malaan ti anak mo, sana makawawat. Anya ka di ti parikot mo iti anak kaw. Nagtured nga agaram iti anak ko ti anak mo. Ah, no kasta. Anak mo, ti imbaga ti anak ko nga. Wen, ngamjak kayat di anak mo apara iti anak ko. Ah, naibagam kanyak akaayan-ayat mong ti sabsabungam. Ti kadi anak ni kakakanor ti ibagbagam. Wala nang. Ang nagtulagan mi a sikreto pa iti amin. Tadi nakayat ni tatang na. Ti tatang na ka di ti ikabalay mo tay sutiag pilay. Di na kanungarot kayat nga agregat ti anak na iti sidong ko. Awan kanung amin dagak. Matapobre kat saan met unay abak nang. Di na ka di amaw adandanikan sumakay iti barkaw. Imbagak ka ni Alice. Adi na pa ibagbaga iti ama na dahi abanag. Sana bala. Makagatang kan tumot iti daga. Nulakit di ta agimpen ka anak kaw. Dahi ta talaga ti aramidak nanang. Agurno nga. Tapno makalungaw tayo. Lumabasak pa eh. Imay ka di dita balay yun ni Carlo? Imay nga min dito'y balay idi kalman. Anya? Anya nga oras? Idi sardam. Ibagak amaturog dito'y balay. Ngam adda ka nung amin papanan na. Iso asaanan anaturog. Pudno nga tatibag baga daytoy nga Ellen. Anya ti ko nang? Diyak maawatan. Imposible nga min nga imay di tabalayo. Ada na panan na itay bigat. Ah? Kasano nga among adda na panan na itay bigat? Nagkita kayo kadi. Ha? Kwa. Basta amok nga ada na panan na. Hello? Sika ka di daytoy, Carlo? Hello, sweetheart. Imunag kami ni ti barko. No nakaadayo kami. Ang mga nudya kon makaawag. Awan ka nung amin signal iti pagnaan ti barko. Kasta ka di, sweetheart. Agan-anad kayo akanayon, ha? O da kayo mat dita, sweetheart. Kanayon kayo nga ganad. Imbag kada kami, Tada kami ititakdang. Angam si Kangay. Oray sa dino tayo ti may sa tao. No talaga mayra na ti aksidente ako nada. Basta, agan-anad ka dita. Uwin gayam, adaman damagak. Napan ka ka di ije balay da Ellen, idi kalman? Kunana anapan ka kano idi sardam. Anya? Kasano ko maamapanak? Saan ka diyan nagpakadaakan ka, amapan kamin iti pier? Adda kamin dito'y kanigayem ko ani Alvino. No kasta, nagulbod ni Ellen. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo italawas anapauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo,
ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, nagrayo ni Carlo ken ni Alice, ngam saan akayat ni Tata Kanor, nga ama ni Alice, ngam ti di na ammo, may sagayam asiman, ti baro. Sinungbatan nga rod ni Alice ti panagayat ni Carlo, ngam inlimad na ti amin, tapno saan ama amuan, ti ama ni Alice. Sakbay ang nagrubwat ti barko, inawagan ni Carlo ni Alice. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Addaman gayam damaga, napan ka kadi ija balay da Ellen iti kalman? Kuna na ngamin anapan ka kano iti sardam. Anya? Kasano ko maamapanak? Saan ka di nagpakadaaken ka amapan kami iti Pierre? Ada kami dito kinigayam kong Alvino. No kasta, nagulbud ni Ellen. Iso amas daawak itimbaga na anapan ka kano ija balay da. Liklikam da dya klase ti tao. Masiguradok ang makaaramid da iti kalukuan. Pag kunam ang makaaramid iti kalukuhan. Kita ma, edita mo. Imbaga na nga inaram ko. Ita, imbaga naman na napanak iti balay da. Aywan anya. Adda ngamin panagayat na kan ka. Diyan mo. Basta timawata kat pulbot da ita babae. Sige nga rod, sweetheart. Agan-anad ka akanayon dita. Anak, asino di kasasaw iti cellphone nga inawagam iti sweetheart? Ada ka di kaayan-ayat mo? Adda kayo matgayam dita nanang. Kunak man no napan kayo iti balay ti karuba. Ti saludsod ko ti sungbatam. Adda ka di kaayan-ayat mo? Kuananang, ladingitak no saan ko ana ibaga kada kayong. Asino ti kaayan-ayat mo? Ni Carlo. Amom ka di ti bunga day nga inaramid mo, Alice. Nanang, pang-asiyo. Saan nyo kumapay nga ibagbaga ka ni tatang? Anyan tinaknakan mo ta sinong batam adagos. Kayat ko ang makasarita day di Carlo. No napudno mutlaan kan ka. Addan iti barko, nanang. Iso ti kinasaritak itay. Nagpakada ta agrubwatan ti barko ang nagluganan na. May sangamin asiman. Anya, may sa asiman ni Carlo? Hello, anak. Nagrubwat ka din ti barko ang nagluganam. Wananan. Cargo ship da ito'y barko ngayon meta. Para transport iti gasolina iti agduduma a pagilyan. Amangan mo't numapan kayo kadag iti pagilian nga na mapaspasamak agubat. Saan kami mat siguro ama iraman? Ta saan kami a soldado? Uray saan kayo asoldado? No pagdiskitaranda kayo dagiti managdakdakas. Di kay kadiagdanag. Ijay kanugayam Saudi ti umuna apapanan mi nanang. Mapanan yung nga ijay. Ingkam agkarga iti gasolina Kalpasan na kami kadag iti agkasapulan. Amano ijay kano Amerika. Nagadukit di apagilian ti papanamon anak ko. Agad-anad kayo nga rod Kanayon ka dumawat iti kaasi ti apaw. Nanang. Bayam, taday tatiramidan mi kadag iti kakadwa. Malang rodan. Babayan nanang. Bye anak ko. Kita ang dagiti nagdadakkel apatin. Makilumlumbada iti sikaganti bapor. Una yung ganyan. Nagdadakkel apating dagitan. Masida nga ta. Kasano nga'y ang masida, kat awan sam ti makadanon dito ang mangalap. Sabagay, adalam una yun tayo. Tilang nagdadakkel abapor ti makadandanon dito Adayon ti ayan tayo. Awan pa'y matanawan abantay, wano isla.
Manungay nga oras akastoy nga awan makita adaga. Ha? Anya nga oras. Bulan ko na maa. Aya? Kasano may nagbagyo? Gasang-gasat lang bro. Awan pa'y matiimbagada sumungad a bagyo. Dungay ada tayo ti katangan ti baybay kat ada sumungad a bagyo. Ay na, di ka madanagan bro. Amo ti kapitan, ti araramidan na. Imbag, tanabayagan na saan nga imay ti anak ti balo dito'y balay. Kasano ang makaumay kat nakadano nun iti pagilian a destinasyon da. Anya pagilyan na sasawamit. Kasano ang makapan iti sabali a pagilyan dayjay? Awan sapay paggatang na iti baro akawas na. Saan ka manan amang tagibasit iti tao ako nak? Sana pa nang tagibasit dayjay. Ibagbagak lang ti pudno. Tapno ammom kanor. Si Mangayam day a Carlo. Nagluganan iti barko. Di ka man maya. Nakamamuamot iti dayta. Nangagkukarod ti saritaan da ka ni Alice iti cellphone. Anya tinagsaritaan da. Si Mangladda kanon ijay Saudi Arabia. Agkarga kano iti gasolina ti barko da atangker. Agsarita taman iti nalapat si ka Alice. Anya ka diti pagsaritaan ta, tatang. Naibaga kanyak ni nanang mo, ngagsarsarita kayo pa'y lang iti cellphone iti dayjay a Carlo. Awan mo ter aramidon mi adakas. Saan ati dakas ti damdamagak? When no saan lang ti sungbat na? Tatang, Agsarsarita kayo kadipay. wen tatang. Anya ti imbilin ko ken ka? Saan ka di nga imbagak abaste demon dayjay tawan maganab mo ken kwa na? Lading itak tatang. Ngamsakbay anapan ijay Pierre nga agturong iti sabali a pagilyan. Sinong bata kon? Anya? Pudno nga ron ti imbaga ni nanang mo? Asiman dayjay a Carlo? Ha! Amang ano kinabawan lang ni nanang mo? Pudno, tatang. Siman ni Carlo. Naimbag ta na sabat ka, Norma. Ada ka di ibagam kaka. Ayan ka di ti anak mo. Ide imawag. Ijay kanumat Saudi ti ayan na. Gam ijay sa kanumat Amerika ti sumaruno a destino da. Apay kaday. Ay kwa. Nadamag ko lang, mate. Kunak no kung kunadala nga may sasiman ti anak mo. Hey, ingka gumaak a pinagturpaos. Agyamanak iti apaw. Tauray marigrigat ak nga inana. Nakalugan iti barkaw. Day tangamin ti arapaap na. Kasta ka de. Sige, panawan ka pa'y. Tanda pa'y papanak. Bro, sumardan pa lang ti barko dito yung isla. Mabalin ka di ti rumahar? Mabalin. Nga iti aglaw-law lang. Sana mabalin nga umadayo. Intaman nga basit dita si Deg. Jak pa'y nakikita dito kahit. Ang agalwat ka bro. Ado di ti babae ababayadan. Aya? Apay marigrigat dagiti tattao dito yung isla? Kaslakastan sa bro. Isumot ti kunatay may sa akadwata ang nabayagan asiman. At dapat ka nung nakala iti sakit na. Gapo ka dagita babae. Jesus, delikado nga ron Ay, sana ka mapanagsorsor. Ha? Agbuyak langan dito ayan tayo. Si kamat. Nagtakrot kamatan. Apay, nalakamot ay ati maisagmak bro. Da kayo ti masabat ko, Nana Norma. Apay adya kon makikita ni Carlo. Ay, ada na panan na, balasang kaw. Mabayag pa'y sa agawid. Napanan na ka di, Nana. Jak amo no ayan na ita. Kasjay nga minti trabaho na. Kanayon amayalis ti destino na. Anya ka di ti trabaho na, Nana. Para deliver ka no iti gasolina. Ano kasta? Delivery boy gayam ni Carlo. Sige, balasang kaw. Panawan ka pa'y. Ay, Nana, pakumusta am to ni Carlo no sumangpat ha? Sige, bayam ta idanon ko ti pakumustam no umawag. Balasang kaw.
Inawagan na kakadi ni Carlo. Ha? Apay anadamag mo dayta. Inawagan na kamin. Napanpay ka no ag-deliver iti gasolina. Anya? Ag-deliver iti gasolina? Day tama tinyawag na. Saan ka ding imawag kan ka? Ha? Mabalin amaamuan ti number na? Ah? Kung saan amay may sa ti usaran na number? Kasta ka di? Imbaga na kadikan ka, no sa dino ti ayan na ita? Anya itayan timbaga na nga ayan na. Ay, nalipatak mo tan. Kasta ka di? Nakaumay ka mat dito balay mi, Manang Rona. Nakitak ngamin ang nagsarita kayo ka ni Alice. Mabalin ang maamuan, tinagsaritaan niyo. Dinamag ko lang amat no inawagan ni Carlo. Ada ka di pa'y namnamam, nga arman na ka ni Carlo. Mangnamnama ak manang. Kasla ngamin adda relasyon da ka ni Alice. Ha? Pag ko na amat, Manang Rona. Adda napan ko inala apaw iti post office. Adda nakita ka parcel. Nagapo ka ni Carlo. Naka-address ka ni Alice. Anya? Agpaiso ka di ti imbagam? Adda gayam ko iti post office. Mapanak ijay. Sana bale, tamam mudak ijay. Makunagak matnukwa. Numaikanak iti gundaway. Alaak tinasao a parcel nga imbaga ni Manang Rona. Agsaganak, tamapanakon. Naira nang agmaymay sa tigayim ko iti unod ti post office. Nasapapay. Mapansamot iti siya. Darasak, takitaag tinasao a parcel. At iti parcel. Saan unay matadakkel? Ikabil ko iti bag ko. Tadakkel matibag ko. Malaon na. Agtugawak akaslawan tinapasama. Agin babasa ak iti magazine. Apaman ngagsubli ti gayem ko. Agpakadakon. Ay, imbaglakit din ta nagbayag ijay CR. Nana, naimbag abigat yun. Kumusta kayon? No, jak agkamalay. Si ka ni Alice, saan ka day? Wala na. Siyak nga rod. Inawagan na ka din ni Carla. Ada ka no impawit na aparakan ka ija post office. Mabalin mon ang mapanalaan. Post office, Nana? Wan, balasang ka. Ija post office ang nagpawit. Taas sidag ka no ti post office iti simbang ladan da. Iso ko matimapan ko alaan, Nana. Inawagan nak namin idirabi. Sige nga rod balasang ka. Ingka nga rodan. Nana, anya ka di day taawit yo. Nadagsan samat. Yugyulangan, tasyak ti mga awit. Itulod kayo pa ijabalay yo. Ay, saanan, balasang ka. Asidag mat ti balay may. Iyagyukit din, Nana. Di kay ko maagbabain kanyak. Tulungan kayo laang mat. Makitak namin kat nadagsan ti awit yo. Ayan na nga, dyan mo inala iji post office, anak ko. Idi dinamag da ijay tinagan ko. Imbagada nga da kano iti kalman ti parcel. Ngam, mas daaw da iti kitaan da. Taawan kano matan. Anya, agbukaw, ti maipawi. Mas daaw nga ro dagiti adda ijay. Tanakalistamat tinagan dagiti nagsangpot apawit. Kat adamot tinagan ko. Ngam idibirukan dati parcel ko. Awan matan. Kaawatan nga rod nga addaim mo nag-anangan, ano kasta? Dayta nga rod mo ti atap da, nanang. Mga nulino ko nakalaang mo da dya, Carlo. Saan tatang? Ngamin, adanagan ko itilistaan dagiti nagsangpot a parcel. Saan nga ta napan inala ni Norma?
Nasaon ni Manang Rona, nakita na kanu tinabalkot suratan itinagan ko naggapo ka ni Carlo. Nay, itamampay nga dagpukaw a package iti post office at daka di milagraw mapaspasamak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nang ngagtiina ni Alice ti saritaan da Carlo kan Alice iti cellphone. Pinalutpot na nga rod ni Alice, kat nagpudno ti balasang. Naamuan nga rod ti inana, amay sagayam asiman ni Carlo, ngam agdwa-dwa ni Tata Kanor. Iti sabali abangir, ingkagumaan ni Ellen ti agaramid iti istorya, takayat na amatagikwan ni Carlo. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nasaon ni Manang Rona, nakita na kanu tinabalkot suratan itinagan ko naggapo ka ni Carlo. Itamampay nga dagpukaw a package di tapos office at daka di milagro mapaspasamak. Mas daawak nga rod tatang. Asino nga ta tinangala iti para kanyak kuma. Kasano ngay amamwam? Kan kunada ije post office. Nayan plug kanu ti CCTV. Kaslada kanu nang ikat. Ay. Sigurado nga da nangala. Kat isumutla ang tinangikat iti saksak ti CCTV. Tapno saan amaduktalan ti aramid na. Hello, sweetheart. Ibalakad ko asaan kan nga agpawit iti package. Napukaw ije post office ti impawit mo. Anya? Napukaw ko nam? Kasta nga rod, iso nga ibalakad ko asaan ka pa'y lang agpawpawit. Ang mga inside job mo tinapasama. Kasta mat ti atap ko. Kasano ko maamapukaw? Sayang ti impawit mo. Kasta ya. Uwan kayam. Agyaman ako iti panang tulong mo kaninanang ko Imbaga na tinaramin mo iti naudi pa nagsarita mi. Basit lang day abahanag. Rumbang lang at tulungak. Tagmay may samot ngamin. Nagkamalian ang pilikan ka, sweetheart. Di na ko man patiray ukan, sweetheart. No si kamot ti makakita iti kasjay, sigurado at tulungam. Saan ka di? Kasta man kayat ko kan ka. Alang rodan, inton maminsan ton Bye, sweetheart. Bye, sweetheart. Day, papanamon anak ko. Nakarubwat ka man. Mapanak pala ije balay da nana Norma, nanang. Innak man mat kasarsarita. Tagmay-may sa ngamin ije balay da. Sa bagay, nakadalos kan nakalaba ka mutten. Awan mo't aramida mon. Wananang, imbagla nga damot kasarsarita na. Ay mayat day taan na panunot mo anak ko. Kaasi mo tiin na ti kaayan-ayat mo. Nusak ti agmay-may sa diti balay. Ay talaga kasapulak mo ti kasarsarita. Amangan numaladawak nga agawid nanang. No ibaga nang ijayak amangal daw. Makipanganakon kan kwa na. Buwan anak ko. Siyak tun ti agluto iti pangaldawan me kan ni tatang mo. Naimbag abigat yun, nana. Madamamat gayam ti panaglabayo di ti arubayan nyo. Naimbag abigat mo ba't balasang ka Ilabak man dagiti kurtina kan ambong ti kama.
Tanay, mayat, tinit na. Uwan nga rod, nana. Kalkalpas ko laang mat naglaba. Imayak, tapno adamat kasarsarita yo. Agmay-may sa kayo ngamin ditoy. Mariknak nga agpaiso ti ilaw, kau no kastoy nga agmay-may saak. Sige, nana. Tulungan kayo nga aglaba, kabayatan ti panagmarites ta. Ah. Anya ka diti umay mo imarites, balasang kau. Kumporme ditan ati mapagsasaritaan tayo, nana. Imbag lakit din tay may kabalasang kau. Marayawakan ka. Wen, nana. Tapno saan nyo unay amarik na ti iliw yung. Iliw nga agpaiso, ti ko nada asakit nga awan magata nga agas na. Mamati kayo kadimat ati katawa. Makaagas iti iliw, nana. Ay, uwan, balasang ko. Ad-ada amariknak ti iliw ko no agmay-may saak, nga awan kasarsarita. Kumpirmado nga da relasyon da Carlo kan Alice. Sino tinangibagakan ka manang Rona? Nakitak ni Alice iji balay da nana Norma, iti lima basak ijay. Naragsak da adwa. Madama ti panaglabada. Anya? Ada ka din ni Carlo? Kat sinang patanan? Ha, di lang mabain. Jakmat nakita ni Carlo? Madlagayang. Apay anapanday di a babae ije balayda. Iso ka din ti mapanagaram. Agaram nga ta, ti gagara na ijay. Apay nga aglablabada adwa iti ina ni Carlo. Agpakalaing day di a babae. Tapno ibagakan ka man ang Rona. Dinak pa'y lamaartapan ni Alice. Napintasak mat. Ay na, napintas ka nga agpayso. Ngam apay alinabsan ni Carlo ti balayo. Ijay mo't balay da Alice tinapanan na. May samot day di amulagat. Ngam idini sa makidilim mabas. Imisam mat. Apay, no misam kan ka, guston kan ka. Natural. Bro, adda ka no bagyo sumungad. Ha? Ay na, mataktak man ang tibiyahe tayo. Ay, ibaba tayo kanong dagiti angkla. Nagdadakil dagiti kawar. Nakaikabitan dagiti angkla. Ala, itinagtayo amin dagiti angkla. Imbagla, asan nga iduron ti daluyon ti bapor. Naitinagan ti dadto mga angkla. Si Martin agpaiso ti barko. Palabsan tayo pa'y ti bagyo. Ay, sapay mangrugin a pumigsa ti daluyon. Nagngangato pa'y matngarod. Imbaglangan tasan nga ijay kating nga anti tao ti ayan tayo. Ay, dahito'y tirigat na ti kasto trabaho tayo. Una, ngam adulat tamot ti mangayat nga agbalin asiman. Panawan kayo nga rudan, nana. Umayak tumanan. Agyaman ak iti iyo umay mo balasang kau. Awan anyaman na, nana. No kayak yu ti agaliwaksay, mabalin yu mati pumasyar ija balay. Si kalaagan ti umay pumasyar no adawayang balasang kau. Wana na. Numalpas ko ti trabaho ija balay, umayak tumanan. Amuda ka di ijabalayaw nga umay ka ditoy. Nagpakada ka ni nanang, nana. Narigatan no sa anak nagpakada. Birukan nak ni nanang no di nak makita. Ay, wen balasang kau. Agda naglakit day no di naam mo tinapanam. Nakamamak mo ti kastoy. Nakapigpig sa dagiti maisaplit a daluyon iti barko. Ay, lunaron. Iswarong banglaan. Nagkamang tayo iti apo. No awan ti angkla ti bapor. Maisadsad mo sa dino ditan. Isumarod nga angkla ti simbolo ti siman. Maitim nagda. No kas diyang adda peligro. Kas iti bagyo. Kastoy gaham ti biyak ti agyang iti barko. Tilaan pagamkak. Kat dagiti pirata. Nanro na dagiti nangalangas. Agdang randa. Kan agtakaw da pay. Halaan dati kayat dangalaan. Saan tayo mo't nga rin tamin makigibat at madarmas tayo. Tangkar mo't ti ayan tayo. Tas nga diyay na ipadamag itinapiit. Ngadda ka no inagaw ti rebelde a bapor. Pinagbalin da hostage dagiti tripulante. Baga, pinalubusan da ida, kalpasan ti mano abulan.
Kunak no asino ti magmag na. Si kamot gayam Alice. Papanam ka di mat, Ellen. Awan pa panak. Ngamsi ka. Nagkapukan samot dita balay da Carlo. Adda ka di dita, iso asinang patam. Awan ni Carlo, taadda iti sabali a pagilyan. Napan ko lang kinasarsarita ni Nana Norma. Tapno saan nga agliday iti kaawan ti anak na. Amok nga da ijay sabali a pagilyan. Apay nga rod anapan ka ijay. Ammom nga adda ijay sabali a pagilyan? Kasano nga ammom? Ang kwa, kano si ka tinakaipaga? Naamwak laeng kan ka. Amangan no agatap da siya tinangala iti package. Na ilanad ijay tinagkapuan na apagilyan. Oh, apay pa ulimag ka, Ellen? Ay, ko, awan. Sige tadagayang papa na. Oh, apay ama ikulkulon ka, anak. Kwa nanang, idi nga nagsabat kami ka ni Ellen. Imbaga na nga amunang ada ni Carlo iti sabali a pagilyan. Imbagayo ka di? Saan man? Ang apay nga amuna. Saan mo samot nga imbagbaga? Saan mo't garod nanang? Iso amas da awak no apay nga amuna. Sigud ka ti ibagbaga na. Delivery boy lang iti gasolina ni Carlo. Apay ang nagsaritaan nyo ti maipapan iti dayta. Madlaw ko ngamin akasla di na kaya't ipapan ko iti balay da Nana Norma. Aba nga no nasakit tinakam na. No makit-kita na ka amap-mapan iti balay da Norma. Kasla nga rod, nanang. Ti pagsid na awak. No apay nga amuna nga da ni Carlo iti sabali a pagilyan. Nana, madamag kuman. Nasa uyo ka di ka ni Ellen nga da ni Carlo iti sabali a pagilyan? Awan mo tinangibagbaga ak balasang kaw. Apay ka day? Mas daawak ngamin. No apay nga amo ni Ellen nga da ni Carlo iti sabali a pagilyan. Dinamag mo kumaan no nakaamuan na. Dinamag ko nana. Ngam kasla na igalis ti dila na. Tako nana, asyak ka no tinakamuan na. Aguray ka man. Ada ka di makagapaw no apay akayat mo at akwatan no nakaamuan na. No awan tinakaibagakan kwa na. Amangan no nakita na tiimpaw it ni Carlo. Iso nga muna ang naggapo iti sabali a pagilyan tinasao a parcel. Maawata kunti kayat mo asawan. Kuna ni Carlo, bye-bye amon. Itaman pa'y nga granata dito'y dalan, ading ko. Wen nga rod, manang Rona. Naalam ka din ti package mo iti post office. Napanak, ngam awan mat. Awan? Anya ti kayat mo asawan? Nakitak pa'y dayjay Basit a palkot. Kaslaman basit a karton. E di nakadano nakijay post office. Binirok da. Ang mas daaw da tanagpukaw. Di da mabirukan. Saan nga agpukaw no awan tinangala? Hello, sweetheart. Kumusta ka? Hello, sweetheart. Kasayatak dito eh. Indanon ni nanang ti kinaanos mo amap-mapan ije balay. Kakaasimat ngamin. Si kaman ti agmay-may sa iti balay mo? Gapo iti kinaanos mo. Addan ti panagayat ko kan ka, sweetheart. Kasta akmat, sweetheart. Ay ayatan ka unay. Iso napatagkan nyak dagiti napatagkan ka. Into nagawid ak. Agkalay satan. Ha? Adakan ka dahita. Ang mabayag pa iti panagawid mo. Imbaga ni Carlo nga inton agawid. Agkalaysa kami kanon, tatang. Kaano nga agawid? Saan pa'y nga amo no kaano? Di mo pa'y ammo no sigurado dayta.
naunday pa'y apanawain. Adaw ti mabali na mapasamak. No awan lakit di timang lapad. Matuloy. Ay, saan ka nga sigurado? Di mo amaw dagiti paspasamak. Nang runa, taadayo kayo iti tunggal maysa. No siyak, awan parikot kanyak, tatang. Ngem di mo amo ti panunot ni Carlo. Lalaki dayjay. Among kadi, idilima basak iji tiyangge, nabartak ni Tata Kanor. Ibagbaga na nga agasawan to kano daalis kan Carlo. Anya? Saan nga taas sa ulaang tinabartek dayta? Dayta ti jakam mo. Basta nangag ko nga imbaga na adanda ni kano makiasawa ti anak na, kat ni Carlo ti mga asawa. Ay, saan ang mabalin? Masapul asyak ti ikalay sana. Nabartak ka kadi? Kasano ko maasi ka kat di nakapay inaram? Aha, agore ka. Anya ti makita iti basuraan nyo? Abay, anya ti dakdak mataman ng Rona. Dayta dyan nakitak abalkot di parcel ni Alice Kasano nga da ditoy? Ay, sana. Ang mga nukaing-ingas nala siguro. Napidot ko day iti kalsada. Ngam imbasurak matlaang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon amapan ni Alice ijay Balayda Carlo. Tamaas yan iti bakat ng agmaymaysa. Naragsak mat ti bakat. Idinadamag ni Ellen dayta. Nasuron. Iti matayanda Carlo. Madanaganda. Tanapig sa ti bagyo iti taaw. Nagamakda kadag iti kakadwa na asiman. Iti may sang aldaw. Anagsabat da Alice ken Ellen. At danadlaw ni Alice. Mas daaw daytoy. Nuapay nga mo ni Ellen. Nga da iti sabali a pagilyan ni Carlo. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dayta tinakita kabalkot di parcel ni Alice Kasano nga da ditoy? Ay, sana. Ang mga nukaing-ingas na laong. Napidot ko day iti kalsada. Imbasurak matlaong. Agure ka man takita ka na imbag? Ay na, umay kakit di ijay kusina man ng Rona. Tadamakan ijay. Bay am daytan. Awan ka is kan na dayta. Napidot ko lang kung na lang arudin. Umay ka. Ay, hindi mo ibuyod Kaya ko makita na laing. Magitlaan. Ay, Diyos napanalat ta kinita. Isuday-day ko nagtumat. Kasano na alam? Ay, diya ka mo. Basta napidot ko dayta. Awan karganay di nakita. Imbag ta nasabat ka dito'y dalan. Ada ibagak, ngam pang-asim, ta saan mo nga idanon ka ni Ellen? Anya ka di dayjay, manang. Napanak namin iji Balayda. Kat nakitak ti balkot ti parcel mo. Kat kapadpada tay nakitak iji basuraan da. Napisang laeng ti ada surat na. Kunakon kat. Mas daawak ngamin no apay nga munang ada iti sabali a pagilyan ni Carlo. Kaawatan nga da ng basaan na. Ay, latingit at tinapasamak. Ni Jack Amo akabaulan na nga aramidan ti kasjay. Awan mo't tibasol mo itinapasamak, manang. Siyak nga minti nang ibagakan kwa na nga ada parcel mo iti post office. Kasta ka di. Anya ngay nga rod. Saan mo mat nga amo akas jay ti mapasamak.
Manang Rona. Agpay so ti atap ko. Nga adda na ngala iti parcel nga impawit ni Carlo, nana. Asino ka di tinaturad anangala? Kuna ni Manang Rona, nakita na ti balkot ti parcel ko. Kunamot ni Ellen, anapidot na kano nga awan karga ti parcel. Saan tayo nga amuday tabalasang kaw? Bayamon. Wanana. Sayang lang amin tinagbanugan ni Carlo. Ay, katanya pa'y nga eh. Adaditan ang awan maaramidan tayo. Naturad anang aramid itikas jay ni Ellen. Adon a beses tinapalabas ko akalukwan na. Ay, napasensya amlatan. Sana bale, taamomon ti ka mabalin na. Makapadismaya tikas jay nga aramidan na, nana. Awan mo ti amok nga inaramid ko amadikan kwa na. Hello, sweetheart. Imbag man ta nakaawag ka manan. At ang amin signal iti ayan mita, sweetheart. Basta da signal, umawag ka kadagos. Pudno ti imbagam, arumbang aliklikak ni Ellen. Ada ka di naramid na, Amadi? Amom, nakita ni Manang Rona ti balkot ti parcel iti basuraan ija balayda. Anya? Kasano na pasamak dahi ta? Saan tayo nga amo? Ang amtiin rason ni Ellen, napidot na kano nga awan kargana. Iso nga basura na. Amangan mo't madam amuna iti unag ti post office. Iso anawaya anak ka unag. Mabali na kasta. Ang lipatan mo dahi ta, sweetheart. Ala, umawag at tumanan. Agsagana ka kidita into nagbakasyon at ton. Nagkalay satan. Adakan ka dahi ta. O sige, sweetheart. Bye. Bye, sweetheart. Awan nga tati makalap pa di ti plano na mangikalay sa ken ka. Panagkunak kat awan, tatang. Saan mo't atubang ti inana, tanasingpot mo't. Ket no babaero ka no ti siman. Iso nga raw nga ibagbagada a siman luloko ka no? Saan mo't siguro nga amin, tatang. Adamot na singpot, kan nanakman. Makita Awan kahit panagtalag ko iti dayjay asiman. Tatang, awan pa'y ti inaramid na amadi. Ngam husgaan nyo matan. Ado nga raw tinadamdamag ko asiman aman lulukaw. Para kanyak, dakkel ti panagtalag ko kan ni Carlo. Sapay kumaa. Nang runa kit adamit itsura na. Ang mga numasair mo ti anak mo, iti kanayon mo apanang tagibasit, iti kaayan ayat na. Panang tagibasit ka day ti panangibaga iti mabali na mapasamak. E di damo, adi mo pa'y amo asiman. Di mon kayat, takunam amarigrigat. Itatada ka baalan na, adamanan maibagam. Nawada ngamin ti panagpampanunot ko. Saan akas kada kayo anakiting? Amok pa'y, no asino tinakiting ti panagpampanunot na. Maya, Ay, naipamaysa ngamin di ta panunot mo, asikalaang ti usto. Ngam di mo amo, nga ado ti atap mo, akilaw. Hello, anak. Kumusta kan? Diyak kayo na ibaga kada kayo, tinapirmaan mi a kontrata. Medyo mabayag adi kam agbakasyon. Tapno, maisaganaak ti kalay sami ka ni Alice. Kasta ka day? Mangipaw-itak to iti paggatang nyo ti materyales. Patakaran nyo. Kan patarimaan nyo ti balay. Jeda duma nga ipauit mo. Idulin ko pa'y anak kaw. Mangipaw-itak to manan. Tapno adda usarin nyo, nanang. Waan anak. Mangkita akon kadagiti nalaeng a karpintero. Umumay ka di pa edita ni Alice? Waan anak. Nasingpan tinapilim a babae. Saan pa'y ama nagsursur akas kadagiti na duma? Nalaing nga agpilya niya, nanang. Isong agpada kayo anapatag iti biyag ko. Malangarod, umawag ak tumanan. Bye! Bye, anak! Bro, saan ka kalingan babawi? Iti kabayag ti pinirmaan ta kontrata. Mailaw ka na ya. Tano siya, kaya't kung amin ti makaurnong, tada isagsaga na ak. Sa bagay,
No mabayag adita ag bakasyon, mabaybayag mo ti itad da bakasyon ta. Makaurnungak to iti pagkalay sa amin ka ni Alice. Talaga ka di nga ison. Di ka kadi agsapul iti sa balay. Iso tinakariknak itinapod nung ayat, bro. Awan makalapad kanyak amang ikalay sa kankwana. Kasta ti maibagam ita, hangam, no adda makitam anapimpintas, ay, amangan mo isukat mo. Nasingpot ni Alice. Do'y sukat ko. Amang ano makatumpungak iti mangirurumon ka ni nanang ko. Napatag kanyak ti inak. Sa bagay, manmano tinasingpat a manugang. Nang runa, iti kastoy at trabaho tayo. Taman mano tayo nga agawit. Nana, apay anak idda kayo kat aldawan. Adda ka di madi amarikrik na yun? Ay nahawan nga root palasang ko. Malaminak matan, kan nasakit ti ulog. Dapadapan kayo man. Sus, nagbara kayo, nana. Ala, agsubli kayong agad da. Tainak gumatang iti agas yun. Ijak pa'y ngamin nagtumar. Tanay ra na nga awan ti agas dito'y balay. Sige, tainak gumatang, nana. Anya ka diti kayat yo akanan. Ay, kumpurmiditan at tinapay balasang ko. Sanak batlaan nga makapangaan. Masapul amangan kayo, nana. Uray sa gabasit laeng. Ad-adda ako mapsot kayo no di kay mangan. Ay naayong paglakit ni tada ka balasang ko. Kasano aklaeng no awan ka. No saan kayo latang agimbag babaan iti agas agatangag. Ipan kayo laengan iti doktor. Hello, anak. Nay, apay nanan, masakit kayo? Ay, gurigor la siguro da ito'y anak ko. Imbag atay may ni Alice, napangimatang iti agas. Nasayat nga ro tayo may di tananang. Wan nga ron, nasingpet talaga ni Alice. Di nakbinaybayaan tag may saak ka no. No di kayo pa'y laging bag. Mapan kayo iti doktor. Ay, basit lang nga sa gubanit da ito'y anak ko. Saan masapul ang mapanpaylaang iti doktor? Adalakat agas a para gurigor. Agina na kayong orod nanang. Umawagak tamanan. Sige, anak ko. Bye. Adda maangot ko ana lang si. Si kakadiday ta Alice. Awan ba't sa bali ang masabat ko? Saan nga ta abukod mo apay od ti maangot mo? Awan ba't maangot ko? Nabang lumatyag-lawlaw ko no magnaa. Nagtsak agkamali. Naggapo ka di tabalay da Carlo. Napan ka ka dinagapon dita. Aggurigor ni Nana Norma. Ingatangak iti agas na. Dakas ka di ti tumulong. Ti dakas kat jay mangala iti saan na ako kwa. Asino tinangala iti saan na ako kwa? Day tangarot ti saludsod. Asino nga ta tinangala iti saan na ako kwa? Aping ibagbagam day ta kanya. Kanya ko matibibiyang ko. Ti tao nga addaan na saya at apanagpuspuso. Makaamiris. Malaksid no talaga anangisit ti tulang na. O sige, panawan kan tada pay nasken nga aramida. Nabagas ti panagsasaw ti salbag a babae. Adda nga taam muna. Kasangsangpot mo, kasla naman ang papanam anak ko. Agsubliak iti balay da Nana Norma. Tamasakit, nanang. Anya, masakit ni Norma. Ay na, kaasimot nga rod. Ay, pagmadyan ati agmay maysa. Mala, ingka nga rodon, anak ko. Barang no agimbag adagos. No saan pa'y nga agimbag? Kapilitan akaduak amapan iti doktor. Ay, una anak ko. Talaga narigat ti agmay maysa. Nang runa no agsaksakit. O sige nga rod, nanang. Panawan kayo pa'y. Sige. Ilutuam iti sopas no awan ganas na amangan.
Agoray ka man, Manang Rona. Imbagam kadikin ni Alice ti maipapan iti balkot anakitam iti basuraan mi. Ha? Ay, wan. May sakamot adang nga. Napidot ko kunak lang arudan. Kasta mo ti imbagak. Imbagak anapidot mo, nga awan kargana. Ay, may saka alaw-lawatira. Sa lawasaw. Ngam sana nga agar aramid iti saan apod no asarina. Pudno ti imbagak. Panawan ka man langan. Manang, apay akas lang makapungtot ni Ellen anang panaw kan kaitay. Ay, imbagam ka de, ti maipapan iti balkot ti parcel. Saan, Manang? Pinasagidak lang, idi saan ko ang nagustuhan ti imbagana. Idi nagsabat kami ijay dalan. Diyak impagarup ang makaaramid iti sana nasayaat. Mamati ka kadi iti imbagana ang napidot na nga awan kargana, Manang? Ay, ay, diyak mo, tadyak nakita. Narigat ti agsasao iti saan ang nakita. Sa bagay. Sige Manang. Mapanak pa ije balay danana Norma. Aggurigor ngamin. Nana, kumusta kayon? Anya ka di ti marikrik nayo? Ay, mayatan balasang ko. Agyaman ak iti panangasikasom kanyak. Awan anyaman na, Nana. Tinapatag ita kat nagimbag kayon. Ay, nagasat ti anak ko ta nakatumpong iti kasken ka. Una yan, Nana. Uray asinumat siguro. Aramidan na tikas iti inaramid ko. Taagmay may sakayo kat ngarod dito eh. Adamat, dagita ka aruba, hanggang didak pa'y imay kinita, hindi masakitak. Si kalaang matimbay. Ang mga no di damat amo ang masakit kayo, Nana. Ngata, balasang ka. Hello, anak. Kumusta kayo, Nanang? Naimbag kayon? Ay, wan anak ka. Day takit gapo ka ni Alice. Ito na iti panaging bagyo, ingkay to gumatang iti materialis. Dayta nakalista dita insent ko kada kayo alistaan. Ipakita yo dayta iti paggatangan nyo, ha? Wan anak. Ang nagaduma dyan lista mi dyan. Nagdakala na balay. Tapno dan to pakaangayan ti reception ti kalay sa amin, Nanang. So gumatang kayo, ha? Wan anak ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Awan makalapad, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Rona ti balkot ti parcel, nga da iti basuraan da. Anakanagan kani Alice. Nagatak nga ron da ito'y, katindanon na kani Alice. Kabayatan na, imandar ti kinaawan panagtalag, nila kay Kanor kan ni Carlo. Iti sabali a bangir, plano ni Carlo, ngagpatakder iti dakkel a balay. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo italawas a napauluan. Awan makalapad, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Wan anak. Nagadumat dyan listam ejay. Nagdakalan ngay abalay. Tapno isang to ti pakaangayan ti reception ti kalay sa Nanang. Iso gumatang kayo. No iso ti kayat mawak. Matong pala. Agyaman ak Nanang. Ay, padasan nyo man nadamagan ka ni Alice, dagiti kayat ng abay. Ninang, kaninong, inton madanon ti kalay sa amin. Ay, nasapa pa'y unay dagita, anak. May mayat no nasapa na ng atrasado. Sa bagay matkit di ah. Nala,
Kung ita kayo mananang, ilis tayo man, ti kaya't yung agbalin nga sponsors. Ilistak laang ngamsan ko pa'y idakasaw ta mabayag pa'y mat. Di ka pa'y mat agaway. Madamamot gayam ti lutom anak ko. Wananang, apay nga damaangot ko nga agat gas. Kitaam amang ano na idap mo ti apoy day tamay sa abarnar. Saan mo't nanang? Kasla ititangki ti LPG ti paggapuan ti naangot. Kitaat man. Lakay! Nagipugso ti amoy ti tangkay! Ay karuba! Arayatan na kami! Nasigudan dagiti karuba na sabsaban ti apoy. Hangam, kita ang ti anak ta! Ay, sakroya kun ti anak ko. Awan puot na. Nakintot siguro. Ay, napgas lakit di ti rupa kan ulo na, no makapuot. Ay nauram pati ti buok ti anak ta! Itayo ni Jay Lugan. Darasam! Darasam! Mapandayan! Awan pa'y puot ti anak ta nga inyo nagda iti emergency room. Di ka man sangit asangit. At ada madanaгаnak. Sana matay ti anak ta. Ayun ay lakit nga roden. Kayon tulangan ti paglutuan tayo. Kitaan. Rumuaran ti doktor. Sabatot na pagdamagak. Doktor, kumusta ti anak ko? Urayan tayo makapuot, Mrs. Normal mat dagiti vital signs na. Awan ti pagdanagan tayo. Agyaman kami, doktor. Anya ti ko na ti doktor. Normal ka no matagiti vital signs na. Ngam, awan pa ila ti puot na aging gaita. Sigurado anasin ti rupa na. Kanda dumaapasit ti ulo na. Kasi mo't yan anak na. Anyan tungatan ti tsura na inton maimbagan. Aglading ito lakit day inton makita na ti itsura na. Nalaad taon. Dahita ti paglading itak unay. Nakapinpintasan dyan anak na. Gamita, napuura ng tirupa na. Anyapay itan ti masakbayan na. Sigurado lakit ding agsanod ni Carlo amang ikalay sa kenkwana. Masigurado ka doble ti sa amarik nanto ti anak na. Tinapasabak iti rupa na. Kanti mabalin a panangisinan to ni Carlo kenkwana. Kumusta ni Alice? Saan ang matagtagari di anak ko? Sigurado nga aglida ito na ijay. Inton maikat ti benda ti ulo kan rupa na. Ay nakakaasimot ni Alice. Anya ka di tinapasamak. Aglutluto nga roon. Idikwan, ada na angot na nga agat gas. Idikitaan na kuma. Ustumot anagipugsun iti apoy ti tangke. Ijay tangke ti LPG. Ay na. Pagrigatan na, no daan ti tangki ti LPG, ita makadisgrasya. Uwin nga rod isumot lagayam adidan awatan, no aglatlati ti tangki ti LPG. Ay naday tatisang kay bilin ti anak ko. Maday, ti daan at tangki ti LPG. Saan kaming ton nga agusar ti kasta? Agusar kaming tulangan iti kayo. Ay, kasayaatan magkat ti agluto iti kayaw, no adalaki di mangayaw. Hello, anak. Adama di adamag. Anya day tananan? Na-aksidente ni Alice. Ada ija ospital. Apay, anyat na pasamak. Napugsuan sa kano iti LPJ. Daan kano ti tangke anagatang da. Kumusta ita ni Alice? Idi na panak ija ospital. Saan amatagtagaray? Nabingdaan ti rupa ken ulo na. Nakakaasi ti langana. Gatangin nyo amin nga agas na nanang. Kanda kayo timang bayad ti bill na iti ospital. Wan anak. Ay, adaman damagak anak ko.
Kayat mo ka di pa ini Alice nga uray 5 adaan. Oh, apa yan naliday ka, bro? Anda ka di parikot. Nadisgrasya ka nun ni Alice, bro. Anya? Kat, kumusta nga itan? Nauram ka no ti Rupa kanda duma pa sa ti ulo na. Ay, no nauram, sigurado, nadadaal ti pintas na. Kaasimot ni Alice. Sigurado ang nalida itaday jay. Ay, lakit di ah. No siyak ti mauram ti Rupa na, ay, Jack Maclon. Nang runa, no awan pa'y asawak. Sapay awanak mo't itisibay na. Anam, bro, ituloy mo ka di pa'y ti planom, apa nang ikalay sa kankwana? Anya nga tayo tan titsura ni Alice. Inton maimbagan tinauram arupa na. Masigurado ka na pimpintasak ngam iso. Sigurado asaanan nga ikalay sa ni Carlo. Addan namnamakin ni Carlo. Ay, kasimot ni Alice. 5 ada din na oras. Malas na. Inton sumangpat ni Carlo. Aramidek ti anyaman apamuspusan. Tapno matagikwang. Kaya't na nga tamot. Anya kumatilaban ni Alice kanya. Napintasak. Ngam iso, 5 admatan. Kadorman tulakit din ni Carlo no makita na. Ay, kaasimot. Unay lakot tigasgasat na pimanen aya. Dayjay ti kunada a disgrasya iti uneg ti balay. Unag nga agpayso ti balay. Madisgrasya pa'y. Papayakas to'y tinagbanaga. Agyaman tayo laangan ta si bibiyag ka, anak ko. Awanin ti serbi ti biyag ko. Kabutang dagdag iti tao. Adda kami kanitatang mo amang ipatpatagkan ka, Alice. Sigurado lang kit di. Adi na kun kayat ni Carlo. Anyang arod ngay anak ko. Awan ti mabalin tayo no kastaman bilang ti mapasamak. Daksang gasatak nanang. Ay ayatag ni Carlo. Ngam kastoy kumatan. Basta awatom latan dagiti pasamak anak ko. Huhanin ti maaramidan tayo. Maladingita nag-unay, nanang. Saan ka unay ng agladini? Agpaimbag ka. Tapos makaawid tan. Papa na, Madang Ronang. Inakman mo't iti ospital? Inakman mo't pasyaran ni Alice? Ay na, adda na kaibaga, akabutbutang kano ti itsura na, kas na alalya kano. Kastangarod ka no. Di na kano kaya ti makisarita iti ura asino. Kasano ang makisarita, kat kabutbutang mat kano ti itsura na. Kasimot. Di na kano kaya ti sumango. Ni kanunanang na ti makisarita. No adda tao amang bisita kan kwa na. Anya pa ngay tinamnamaam no napuuran ti rupa ti tao. Talaga nga grup-rupa nga alien. Sobra ka mo't. Apay nga ilyen pa'y timbaga? Saan kit din? Awan kaing-ingas na atao. O, di alien. Mabalinta ka nun ti agawid anak ko. Day tati imbaga ti doktor. Diyak kaya tagpakita ka dagiti tao, nanang. Mangala kayo iti pagabong ko analawa abandana. Wano naingpis sa tela. Uwan anak. Ang mapanak pa iji billing section. Inakpay amuan, numano ti babayadan tayo. Ay, sapay awan kwarta tayo. Kasanunod akkel ti babayadan tayo, nanang. Lakit di, Alice. Sapay, impilit ni Norma nga iso ti gumatang iti inreseta ti doktor nga agas mo. Nakababain pa'y kit din kanina na Norma. Wan narod anak, ngamday tangamin kano ti bilin ni Carlo. Mabainak pa yan kadakwada nga agina. Sige, nanang. Inkay amuan numano ti babayadan tayo. Tanda kamot dito yung Ruarte Ward, Maya. Naggapoak iti billing section. Mabalin ka nung aminan ni Alice ti agawid. Mano ka diti babayadan na. Nagbasit inadiskitar ko. Nairanamat nga awan kwarta ti nagpatulungak. Basta awak nga rod.
Tanabayadan mo ti bil tayo. Sino tinang bayad? Kunada mo't ani Norma ka no tinangbayad. Ni Norma. Saan ka di nga imbagam nga isumanin tigimatang iti agas ni Alice? Wala kay. Iti kastoy ang mapaspasamak. Di ka kadipay makonsensya. Makariknak nga ruden iti bain. Mamiris mo mo't siguro itan. Amadi iti mang tagtagibasit iti tao. Nabalito kan gayam ti panagpuspuso dagiti tinagtagibasit ko. Isong arod, adimon ulitin ti kasjay nga aramid mo. Ngam ni Alice nga anak ta. Kaasimay. Sigurado asaanen nga ikalaysan ni Carlo. Kataawatan tayo latan, ano kasta ti mapasamak. Maawatan tayo, no agsanod iti tulagan da. Saan ka no arumrumwar ni Alice iti sileb na? Kaasimat. Apay akas lang maragsakan ka. Saan mo't? Nagasgasa taklaan ngam iso. Ay, kita man lata tigasat. Sapay nagtulagan dan sa kanong agkalaysada ito na agbakasyon ni Carlo. Kaya't naasawan, asaan nga isuda ti agkagasat. Da kami tinaisangrat para iti tunggal maysa. Ay na, saan ka amang namnama? Amang ano mapaay ka? Apay ko maamapaayak. Saan ko nga ipalubos? Nalipatam samot tan. Ngain na po ito pa nga isakmul mo, mabalin amatin nagpay. Ni Alice tinakapasamakan na dayta. Kasla na tipay, ngam siyak ti makasipaw. Rumwar kamot aalis, adakal at tamot diti silid mo. Diyak kayat nanang. Dito yaklatan kwarto. Diyak kayat amang gaganti pa ng katawat itaw kanyak no makita na. Saan ka ngamin nga agpanunot iti kasta? Kad saan mo unay nga ay ayan tabagin? Anya pa'y lati serbiti biyag ko. Namon siguro ni Carlo tinapasamak iti rupak. Di na ko nawawagan. Saan ka kumaunay ang maladingitan? Tay kunakon, awatem tinapasamak. Tapno malaganan basit ti saem amarikrik-nam. Sana pulo sa mapunas ti sa amarikrik-nak nanang. Nangruna numalagip ko ni Carlo. Nangruna gat din ako nawawagan. Anya ayat ti aramidak anak ko. Tapno maup-up ti saem amarikrik-nam. Mabalin tayo kano ti agbakasyon, bro. Ay, saan pa yung anadanon ti rumbang apanagbakasyon tayo, bro? Mabalin tayo kano ti agsubli a masapsapa, bro. Naisapsapa lang ti panagbakasyon. Gapo ka di iti na i-deliver tayo, a gasolina? Wen, bro. Ay na, sorpresa ang tandang iti kabalay ta. Naikan tayo iti nasapsapa a bakasyon. Tanapartak tayo ang nag-deliver. Inton makawit ta, anya ti kahit mo. Ninong ka iti kasar ko, wano? Abay. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurada para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas anapauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Wen bro, sorpresaan ta dagiti kabalay ta. Naikan tayo itinasapsapa a bakasyon, tanapartak tayo ang nag-deliver.
Inton makawid ta, anyat kat mo. Ninong kay ti kasar ko, wano abay. Ikalay sam ka di, uray na uram ti ropa na. Uray na uram ti ropa na, tasaan mo't na uram ti puso na. Ah, bilibakan ka bro. Saan aninong? Awagan naktulaki di itininaw. Ay, Si kang Rodel ati, bisman ko. ay may mayat pa'y. Sa anak ngaglang lang alakay, tapno pagbalinin nak aninaw. Nagdakkel timpatakder ni Nana Norma abalayda. Wan nga rod, nagbiit amalpas taado ti trabahador da. Daytan san ti kadakkelan abalay ditoy. May saak to nga agnaed ijay abalay. Kasano ko mga agnaad ka ijay? Nalipatam samet nga agasawa kaminto kin ni Carlo. Ay, sus, di mo pala masigurado dayta. Amanga no di mo pa'y mabaddekan ti agdan nga agturong iti maikadwa akad sa aran dayjay abalay. No kayat mo, alaan kanto a para dalos iti dayjay abalay. Ay, nagsao ti agtagtagainap anakarieng. Ay naman ang Rona, awan bayad ti agarapaap. Iso alibre ti agarapaap. Madanagan na kiti kasasaad ti anak talakay. Saan lang arudon arumrumwar? Saan pa'y unay amangmangan? Sangit asangit. Kas day lang aro din tinapasamak na. Di pa'y awagan ni Carlo. Saan tayo ang mapabasol ni Carlo? Pagyamanan tayo laangan, tatinulungan na pa'y kadagiti babayadan kan agas iti ospital. Kanayon mo akasarita ijay seled na. Andingayam, Kasta mo ti araramida. barang iti panaglabas ti panawain, ket maawat na tinapasamak kan kuana. Sapay la kumaa. Kasla malunag ti kaunggak no makitkitak ti kinaliday ti anak ta. Ano apay nga iti ipay rupa ken ulo na. Kasano kitkitaan na nga rod no paggapuan di agatgas. Idi kwan, piglamutan anang ipugso iti apo iti tangki ti LPG. Sinalbag day taadaan na tanggay. Delikado gayam. San kayo nagumatgatang iti tanggay? Andatan dito'y Manila, bro. Apay kasla da birbiro ka? Kita man no dapay di ti sigod agayang ko, doktor. Ha? Apay, adda sakit mo? Tabiro kam dayjay a doktor? Sigamat bro. Apay masakit lang ti agsapol iti doktor. Ah? Ay, wala niya. Sige nga rod, bro. Agsinatapay dito'y, taadamat biro kag. Agkita tanto ijay ili. Taagsублita kat nga rod ijay barangay tayo. Awagan kan tong arad ha. Isagana kong ti panagkalay sa amin. Wun, bro. Umayak tula tayo ijay balayaw. O sige, damdamak day ta ha. Nadalugan anak sardag iti bataw. Ay, lukatakman ti tawa tatanawak. Adumat akarton ti ulog ti lalaki iti jeep. Nakatalikod dya maisa. Sino nga taday jay? Timalyawan ti lalaki. Nanang, ada akong! Sika ka di ngagpaisaw anak. Ay na, apay adi mo imbagbaga. Talaga jak imbaga nanang. Kaya't kayong waran asorpresaan. Ay na, si kakit di mo't anak. Naglaing ka amang sorpresa. Anya na kita nakakartaon. Agduduman nanang. Ay, saan ka di ngayon imay ni Alice dito'y balay? Manipod na aksidente. Saanan arumrumwar ija balayda. Kanayon kano nga agsangsangit. Siyak timang punas itilwana nanang. Maibagam ka di pa'y dayta. Inton makitam ti kasasaad na anak. Urain niya pa iti kasasad na. Awan makalapad iti panagayat ko kan kuana nanang. Amangan no kastalaang ti maibagam. Tadi mo pa'y nakita ti itsura na anak kaw. Anya nga tatiin labas ti lalaki ang nakakarton. Impandamot ijay balay da Alice. Awan ka di ti indagas-dakan ka? Adamot may nga indagas da ijay balay. Anya ti linaon ti karton. Ken asino tinaggapuan na.
Nagapo ka ni Carlo. Impatulod na timapan ka ni Alice. Sumaruno ka no ni Carlo. Api nga awan indagas da kanya. Ang masigurado ka makigtot ni Carlo ang makakita iti itsura ni Alice. Orayan tayo ati sumaruno ang mapasamak. Manang Rona, anya ka di tilinaon ti karton ako ng mga indagas da kan ka. Panay stateside mat at tsokolate. Dilata, kan sabon. At dapay kapi akong nagdumapay. Amang ano syakti ka o dyan ang maikan. Amang ano umay dito'y balay ni Carlo. Ay, nag-feeling kamot at talaga. Anya ka di da ito'y nakakartaw ni tirabaw ti lamisaan. Impawit sa kano ni Carlo. Ada nang itulod aka aruba. Anya nga itilinaon na. Kinita ka din ni Alice. Kunak nga rod akitaan na itay. Nga madamdaman ko na namot. Saan mo ta magagara namang kita? Alice! Rumwar ka dita silid mo, anak. Ingka man kita, inuan niya tilinaon da ito'y karton. Kitaan yun, atatang. Makamu kayon. Lukatan yun, nga niya tilinaon da ita karton. Saan ka di akasta, anak? Awan pa'y gaganay gayam. Kasla kaguram metan ti lubong no kasta. Nanang, agsagana ka. Inta makisarita kadag iti dadakkel ni Alice. Usto ka di tinangag ka, anak ka. Mapanta makisarita kada kakakanaor. Wen, masapol amaya po rati panagkalay sa mi. Sakbay ama ibusti na itid a bakasyon ko. Agpanunot ka pa'y analaing anak. Amangan no agbabawi ka, inton makita am ti itsura na kunak manay. Apay ko mga agbabawi ak nanang. Ididakda kayo dito eh. Di na kay binaybayan. Iso nga ita, saan kumot abaybayan? At dari medyo ti amin. Anya di kayat mo asawan. Diyak maawatan. Maawatan yun to inton makadanon tayo iti balayda, nanang. Ay na, maburburtsa anak ka anak ko. Mal, intaman laengan. Umay kami man dito'y balayaw, kakakanar. Norma, kaduam ta anak mo? Agmano ak man, nana. Ayan ka din ni Alice. Ada iji silid na. Di na kaya ti rumwar. Ay, agsasarita tayo kung makadakakakanor no mabalain. Apay ko maasaan ang mabalingay. Ala, umunag kayo, taayabak ida. Agyaman kami, nana. Kaya't ko makita ni Alice. Sige, taayabak marok. Maala, agtugaw kayo pa'y. Agyaman kami manen. Anak, lukatamtir idaw ti kwartong. Kadwak dito'y ni Carlo. Diyak kayat nanang. Masiguradok akabutanak ni Carlo nung makita na. Saan, sweetheart? Awan makalapad itikan na rita. Di mo't nagtulag tangag kalay sa nagbakasyonak. Idi dayta. Hindi saan pa'y anang uram ti rupa kan ulo. Tapno di mo ay ayan ti kasasad mo. Adan nakasarita ka, doktor. May sa a plastic surgeon. Isubli na tinapuran a ropam. Naaramid mo ti kasta. Kasta ti kinapatag mo kanya. Ay ayatan ka. Ket awan makalapad iti dayta a panagayat. Pudno ka di ti bagbagam, Carlo. Wen, ket itamot lang. Agpamanila tayo kadananang mo. Taipan ka iti kinatulag ko, doktor. Agdinamag nga impan kano dananamaya kan Carlo ni Alice iti Manila. Tapay ka no. Anya ti panggap dayjay a Carlo ken ni Alice. Mapan na kano ipa-plastic surgery. Ipatarimaan na ti rupa dayjay nga Alice. Wala. Una yan anagsin aw apanagayat dayta. Oray na dadaal ti rupa ni Alice. Awan lapad ti panagayat itong galmay sa kadakwada. Ay, anyan. Naggasatan dayjay nga Alice. Napuuran lang arudon. Kastansa tinasingpet a tao. Saan abaybay anti Diyos. Nabaybay anak ka di. Takanayon ama di ti adda iti panunot ko. Padasam man adalusan ti mati akapanunutam.
Tapno lumawag mo ti masakbayan. Tubang sa nga agpayso ti madi nga aramid ko. Tapno magunod ko ti tartari gagayak iti biyang. Si kamat ti masabat ko, Norma. Ay, agbaligi nga ti operasyon na maisayang kat kini Alice. Ay, sapay ko maa. Ay, apay no, abalayanan ti awag ta iti tunggal mahisa. Ah, no maikarilakit da tao, abalayan di larga. Ay, unay katamay ka rin. Agpapada tayo mat a tao. Awam mat tinagsapato sa nayanak. Ay, dayawak tinabalito ka na panagpuspuso yung agina, abalayan. Da kayaw tinangsilaw itinakulaapan na panunot ko. Ah, pagkunaan ba't ada kami tinangsilaw? Tasigaw nga datang tangig ko. Gauray sa anak matabaknag. Hanggang saan nga agnanayon ti kasasaad ti may sa tao. Saan tayo nga igam ti masakbayan tayo? Mabati ka kaday at tao ti mang panday iti masakbayan na. Agpaysuday ta abalayan. Masapul apakuyugan iti gagayt ken anos. Kan, masapul mat nga ikamang kanya po Diyos ti amen. Tapno salwadan na tayo. Carlo, itansamot ti imbaga ti doktor a panangikat da iti benda ti rupa ni Alice. Uwan ka no, nana. Ngam imbaga ti doktor anakaro ka no tinauram. Mga no sana maisublit tikas iti sigod. Kasta aya, ang kunam mo tanangala da iti kudil iti taddo mapas at ti bagina. Uwan, nana. Ket isumatin takop da iti rupa na. Oh, no kasta. Mga no, malasin tukit di ti takop ti rupa ti anak ko. Saan to amadlaw? Nga datakop na, nana. Ha, kasta aya barok. Kumusta kayong ditaba kahit? Kumusta ti operasyon ni Alice? Or-urayon mi nga rod a maikat ti benda ti rupa ken ulo na lakay. Ay, addamanen benda na akas idinauram. Tatin ako panda ti rupa na iti kudil na matlaeng. Kat nalaing ka no ti doktor. Amo na ti araramidan na lakay. Ay, sapay la ko mga raw ta nabaligay ti operasyon na. Sweetheart, baligi ti operasyon mo. Ket ita, ipagnatan ti papeles ta tagkalay satan. Agyaman ako na ikan ka, sweetheart. Ikarig, pagserbian ka asi pupuso. Agyaman ak, sweetheart. Ket kasta akmat kan ka. Agawid tayon, tayo sagana tayon ti panagkalay sata. O sige. Inalagayam kanak ni Nanang Norma, dagit tinagnagan, dagit agbalin nga abay. Kan sponsors, sakbay ang nauram ti rupag. Isungurod ti impalak, talagpaarami dak iti sampel. Oh, kitaam. Oh, Nagmayatan nga invitation card. Ladawan taday ta. Ang awan lang, tinailanad apet siya. siganton ati mangilanad iti petsa, sweetheart. O sige. Ay ayatan ka unay, Carlo. I love you. Kastakmat kan ka. I love you, Alice. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta o itaalawas ana pauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.